just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her the time of day. A few moments later. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hello guys! Ayan. Maglalaro kami ulit ay jojowain or tutropahin. Ako muna. Tapos siya. Yeah. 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 Game talaga. R.A. Garcia. Jojowain or tutropahin. Trotropahin. Okay. Okay. Kilala ko yan, Ali Garcia, artista yun eh. Kasi. Oh. Okay. Daisy Lotto. Trotropahin. Wow. Love namin. Trotropahin, kapsat ko yun eh. Ate Tanigawa. Trotropahin din. Ate It's Me. Tropa. Trotropahin din. Ate Hailin. Aileen. Hailin Official. Aileen. Hailin. Trotropahin. Jens. Trotropahin. Tia Jolly. Trotropahin, mga tropa ka na yun eh. Ate Gisa. Yung Gisa taga Planeso Wedding. Gisa? Gisa. Yung kinatolits. Yung kinatolits. Jessa. Oo, si Ate Jessa. Trotropahin. Ate Source. Jer. Oh my God! Okay, next. Ikaw. Dalawan. Merx Gonzalez. Oh my God! Trotropahin o jojowain? Oh my God. Para sa akin, Jajaway. Wow! Bakit? Uy! Bakit daw? Kasi, ang pogi kasi. Guwapo. Sunod. Oh? Kanix. Jajawain din. Kailangan hilig sa jowa. Sunod. Pero tutrapahin kasi may jowa na siya. Axel. Tutrapahin, buddy ko yun. Sunod. Josh. Si Joshi. Joshi. Tutrapahin, best friend ko yun. Sino pa ba? Si... Ano? Just Play. Ha? Just Play. Si Kuya Just Play. Team Mayor. Tutrapahin. Sunod. Sunod. Ryzen. Ryzen. Sino yun? Team Mayor din. Bago sa Team Mayor. Dito tutrapahin yun. Hindi ko naman kilala. Hindi ko kilala eh. Tolubito. Ang dami naman eh. Bito. Tutrapahin. Si... Ano ba to? Hinahanap mo dyan? Batang Samar. Batang Samar. Tutrapahin. Kasi, jowa ni ate, ano yun eh. Sino? Ishian. Ay! Sino? Ate, ano yun? Batang Samar yun ha. Baka ibang bata yun ha. Hindi ba si, may jowa yun eh. Sino? Si Batang Samar. Di ko alam. Wala jowa? Ay, sorry. Sorry, Batang Samar. Sunod. ADR. ADR. Pero ADR. Taga Bicol. Pasakaw ba? Pasakaw? Hindi ko kilala. So, tutropahay. Team Love yun. Team Love. Team Love. Yung editor nila. Ay, di ano. Tutropahay. Sunod. Ano ba? Hinahanap mo dyan? Ano ba?
Ano makita? Ligondox. Sino? Ligondox. Sino? Arara? Ha? Sino Ligondox. Taga Bukana. Tatrapahin, hindi ko kilala. Ikahaw. Tatrapahin. Huh. Si Sean. Yeah. Sean. Sean. Sean? Trapahin, hindi ko kilala. Wala na. Yan na. Ayan. So, thank you. Yun lang, guys. Kasi, konti Mabilisan lang. lang. Quickie. Quickly lang. So, bye, guys. Ano mo din yun?